Встречная полоса, зӕгъгӕ, ахӕм сӕрмагонд акци сарӕзтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Йӕ сӕйраг хӕс уыди фӕндаггон фыдбылызты профилактикӕ, закъонхӕлдтыты нымӕц къаддӕр кӕнын ӕмӕ фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинадмӕ шофырты ргом аздахын. Паддзахадон автоинспекцийы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады хайады кусджытӕ иумӕ хӕдтулгӕты шофыртимӕ ныхас кодтой. Радзырдтой сын, ныхмӕцӕуӕг фӕндаджы хаймӕ рахизын тӕссаг цӕмӕй у, уый. Ахӕм домӕнхӕлдтӕ ӕппӕты арӕхдӕр ӕмбӕлы се хсӕн, уӕдӕ фыдбылызтӕ дӕр расайынц. Уыцы хъуыддаджы хъыгдард ййафынц канд уыцы хӕдтулгӕйы скъӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕуи фӕндагыл чи цӕуы, уыдон дӕр. Бӕрнон кусджытӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, административон барадхӕлдтыты кодексмӕ гӕсгӕ фӕндаджы ныхмӕлӕууӕг хаймӕ куы рахизай, уӕд ивар фидын кӕй бахъӕудзӕн, уый. Йӕ бӕрц у 5000 сомы. Уыимӕ ма хӕдтулгӕйы цӕуыны бардӕттӕг гӕххӕтт дӕр байсдзысты цыппарӕй фондз мӕймӕ. Ногӕй та закъоны сӕрты куы ахизай, уӕд ӕфхӕрд фӕкарздӕр уыдзӕн. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц, цӕмӕй шофыртӕ къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной.